I told you. We should have killed Arcantos when we had the chance. Calm yourself, worm. All is not lost. What? How can all not be lost? All of the gates have been closed. We have a plan, my friend. Yes, yes. And you get to play an important part in it. What? What plan? Arcantos! Where are we? Midgard. Our battles are not yet over. What of the gate? The gate is closed, but we have not stopped Gargarensis. His army is heading this way. Hver þar? This pass leads to Dropnir, an abandoned fortified mining town. We can use the resources and fortifications there to defend ourselves. Skipa, ég vil, samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Já. Gereg. Etymos. In a gerek. In wedge. Skipan. Jervil. Jervil. Já, veit bara. Skipan. Tilbúin. Já. Satt. Satt. Skipan, samþykkt. Ég vil. Já, já. Ég vil. Samþykkt, samþykkt. Skipan, samþykkt. Skipan, ég vil. Já. Skipan, samþykkt. Já, já, samþykkt. Hver það, veiðimaður? Grjótsveik. Hver þar? Ég vil. Hver það, veiðimaður? Skipa! Já, hver það? Skipa. Satt. Já. Já, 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 satt. Já. Samþykkt. Já, veiðimaður. Hver þar, veiðimaður? Já, já. Já, skipan. Já. Tilbúin? Tilbúin? Já. Já, satt. Ég vil. Já, satt. Satt. Já, satt. Veiðimaður, hver samþykkt? Samþykkt? Já. Samþykkt? Já. Ég vil. Tilbúin? Hver það? Veiðimaður? Já. Veiðimaður, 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 skipan, veiðimaður, já, hver þar, skipan, hver þar, tilbúin, hver þar, já, samþykkt.
Tilbúin, samþykkt, veiðimaður, skipan. Já, samþykkt, veiðimaður, skipan, timbursveit. Já, satt, samþykkt. Já. Já. Já, samþykkt. Já, já, ég samþykkt. Vil. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil, veiðimaður. Tilbúin. Já, já. Ég vil. Tilbúin. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Satt. Hver er það? Timbursveit. Já, já, samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Skipan. Ég vil. Ég vil, já. Já, ég vil. Já, samþykkt. Veiðimaður. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já, skipan. Ég vil, ég vil. Inegere. Prosesce? Malesta. Vulume. Skipan. Jer vil. Ne. Prosesce? Etimos. Malesta. Esto. Malesta. Malesta. Vulume. Tilbúin. Hver er Jer það? Jer vil. Veiðimaður. Hver er þar? Etimos. Etimos. Tilbúin. Tilbúin. We only have a few minutes left. Make sure these passes are walled off. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Sæti. Tribes of giants live to the north. Tilbúin. We are better off strengthening our defenses to the south. Ísbóli. Prosesse. Etimos. Leje. Kalos. Ísbóli. Kalos. Prostagma. Ne. Malesta. Ne. Vulume. Tilbúin, hver er þar? Ne, vulume. Vulume esto. Ne, ne, esto. Esto. Malesta. Leje. Ne. Tilbúin. Já. Já.
Yao. Samdikt. Samdikt. Leje. Ne. Skip hann. Hver þar? Já, ég vil. Satt. Já. Já, já. Tilbúin. Tilbúin, já. Ég vil. Já, já. Samþykk, já. Já. Look! To the east! We will offer you a chance to surrender. If you give up now, we'll grant you a quick death. Otherwise, I promise you it will be long and painful. We surrender. Move a little closer. So be it. Hver þar? Já, ég vil. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Etimos. Esto. Skipan. Ég vil. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. A hero has satt. Fallen. Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Samþykkt. Skipa. Gerig. Skipa. Já. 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 Ég vil að drás. Já, já. Já, samvikt. Já, samvikt. Já, samvikt. Samvikt. Já, ég vil. Ég vil. Já. Já, grjót, sveinn. Já, ég vil. Samvikt. Tilbúin. Skipan. Skipan. Já. Tilbúin. Hver þar? Hver þar? Tilbúin. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Jervil. Jervil. Skipan. Jervil. Hver þar? Já. Samþykkt. In which year? Skipan.
Inni, Jerek. Tilbúin. Til orustuslag. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Já, ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Sækið fram. Skipan. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt, samþykkt, samþykkt. Samþykkt, já. Ég vil. Processialista. Geri í er. Rostagma. Vulume. Geri í er fer. Skipan. Samþykkt. Processe. Esto. Ne. Vulume. Rostagma. Vulume, vulume. Ne. Leje. Vulume. Etimo. Gesto. Malest. Etimos. Vulume. Esto. Ne. Já, já. Satt, já. Timbursveit. Gereg. Skipan. Etim. Kalos. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Timbursveit. Tilbúin. Já. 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 Skipan. Satt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin, samþykkt. Já. Skipan. Skipan. Ne, esto. Kalos. Kalos. Skipan. Processe. Skipan. Processe. Esto. Malesta. Esto. Skipan. Rostagma.
Vullumel. Malesta. Vullumel. Ne. Malesta. Ne. Etimos. Ne. Lege. Esto. Etimos. Malesta. Jau? Ihr will. Samvikt, samvikt. Hver það? Samþykkt. Skipan. Maesto. Etimos. Lege. Esto. Vullume. Etimos. Kalos. Kalos. Til orustuslag. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Prosesje. Ne. Vullume. Skipan. Já, já, já. Grjótsveinn. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Prosesje. Esto. Já. Ah! Ah! Ah!
Já. Já. Samvikt. Hver þar? Tilbúin. Já, já. Ég vil. Já. Has fallen. Skipa, yao. Ne. Ne. A hero has fallen. A hero has fallen. Skipan. Skipan. Jau. Tilbúin. Tilbúin. Samvikt. Skipan. Ég vil. Inni Jerek. Ne. Inni Jerek. A hero has fallen. Ne, malista, malista. Ne, volume, malista. Esto. Ine jere hak. Skipa, yo. Yo. Rostak basto, volume, malista. Odysseus is coming. He will be here soon with a great army. Odysseus? By the gods, I will be glad to see him. Hero has fallen. Tilbúin. A hero has fallen. A hero has fallen. Satt. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt.
In a jerek. Skipan. Tilbúin. Satt til orustu slag. Arkantos, I couldn't let you have all the glory. Odysseus! Now we'll take this battle to the Cyclops for the final time! I'm glad you changed your mind. I was almost home. Then I dreamt of my city in ruin and Athena spoke to me. I know the dream. How did you find us? Well, the horrible roar and the blinding flash of light were helpful. That was the end of this one's dream. And with that finished, I think we should find some ships. Home beckons. A fine idea. Ajax. You're sure you don't want to take him back to Atlantis? Put him in a cage somewhere? No. He'll never set foot in my homeland. This is for Chiron.